Ndiyamthanda, yena ndiyamthanda. Leya inzwakazi enhle enenqomo oluhle. Ithobekile intombi yasematilini, isoloko ithethela phansi, inene lo uziswe ngabaphansi. Unamehlo amahle umntana womntu endithi ndakwajonga ndibethule luvalo. Abebhetyebhetye amadolo ndivele ndimathe ndingakwazi nokuginya amathe. Ichula ukunyathela inzwakazi selihamba ngafunge kumsitho nobuhle. Zange ndayiva kodwa la nzwakazi ela ilizwi lihle. Sele ndicinga izinto khubawo ndakulicinga zivele zihle. Sele ndinomsindo akuthetha ndivele ndihle. Ndiyafunga lona ndimthanda ndedwa ayamthanda namandlangisa amahle. Ndimthanda isiXhosa inene amaXhosa lenzwakazi kwihloko ndibala amaqobokozana ndiphuma nayo yodwa. Inendlela yodwa nqonololiwe intombi apha engenantanga kontanga bayo ngoba izenzo zayo siyenza ndala kontanga bayo. Ewe ndihambile, ewe ndibonile kodwa ayikho endinothi iyawuhlula laa ntokazi andinoyiqonda le nto. Yeyi ithetha ngenzwakazi ekuthanda selungenamali uthi siwutywa sisazela umbuza kodwa mntu wam usisokolisela ntoni na ngothanda lo ngantweni ungenamali undim. Ekhona nje amajita anemali angakuphatha kakuhle ukuphila impilo emnandi. Hayi le ntsokolo zihlelise kuyo uyibone kujonge emehlweni sihle inyembezi ibe namagama athi sithandwa sam kuwe ndiqhutywa luthando endinalo longamandla. Kungabi namali kwakho akuliphelisi ngoba ndiphambi kwakho ndiyazibona iinzame zakho. Ndiyacela sithandwa sam la magama ogqiba kuwathetha ube uwagqibelisile ngoba mna ndiyakuthanda kwaye noba uyintoni na ndohlala ndikuthanda. Ndithetha ngalaa nzwakazi sekwenza uziva uxabisekile ngalo lonke ixesha. Ndingenze engazange yenziwa. Ndisilele umama wale ntwazana ndimhlinzele inkomo ndimbulele ngondikhulisela intwazana ecocekileyo ndichubekileyo uba indihlisile. Inene sihle isigqibo esithathileyo othetha ngokohlukana kwam naye ndiyacela angayiphathileyo uba mandlangisa amahle anemthandisisi ekhaya ndingophumileyo ndinganothusi ndinganoyikisi. Andifuni nithi ndimona ikhalalileyo nto nje ndifuna niluqondo uthando endinalo ngale nzwakazi. Bona nje ndiyayithanda le nzwakazi ndifuna ukuyenza unkosikazi sizihlalele sibe nomzi sona isiphela ndisazi kodwa mna nyazi ndimthanda usizi ndimthanda laa nto idikayo nqwane empukane ehlotyeni ayiphekuza rhoqo xa ibona ubisi. Ndimthanda sesiqalele kuba ndakutsala umnxeba ndithethe naye sivele sibe moyamnye ndizibhaqe sendinxiba ndodwa. Nithi isendim kodwa ndimthanda okotywala emcimbini wakwaXhosa. Ndimthanda okweshumi kwiphara unqwane icuba kumxingekho ndiyamnqathekela. Okotywala kwincila ndiyamnqanelwa othi angasohlukanisa uza kuqala adibanise unyawupe namanzi. Andimlibalisele ndithandaza ndithandaza olu hlobo sithanda sam sasemhlabeni sithembe wena egameni lesithanda sam kude kube phakade amen. Sithanda sam ndisike ndidikwe naligama eli lam khani ndizibizele ngelakhe. Yeyi andinoyiqonda le nto, yeyi andinoyikholwa le nto. Ndiyamthanda yena ndiyamthanda. Solomzi Ntwenka imbongi yosiba.